Awal dari benjolan ini, saya mengalami batuk yang nggak sembuh-sembuh selama 2 bulan. Seputar leher itu ada benjolan kecil gitu. Kondisi benjolan ini pertumbuhannya sangat cepat. Kemudian dokter menyarankan untuk operasi gitu. Jadi saya berpikir, jadi saya mencari alternatif herbal gitu. Nah, kemudian coba Pak produk keke gitu. Saya disarankan untuk mengkonsumsi yang pertama itu Romil SGF, yang ketiga itu Niwana SOD. Setelah saya konsumsi selama 1 bulan, tubuh kita merespon. Jadi saya percaya juga bahwa ini healing krisis. Pada saat healing krisis orang menyerah, tapi saya tidak menyerah. Kemudian benjolan saya itu meletus, mengeluarkan nanah dan darah. Alhamdulillah, tapi sudah mengecil. Sangat signifikan, saya merasakan bahwa kondisi tubuh saya tuh semakin sehat, stamina saya semakin baik, kemudian sekarang sudah berat badan saya normal kembali.